I no see you again. Wait, oh, because of this whole thing now, you no dey date her again. I no dey do again, abeg. Like, I was expecting her to, like, do this thing in a matured way, you understand? Talk to me, like, call me all this kind of thing, or come in the night when she normally comes in the night. Hello guys, it's your girl Rosie, and today I am with Faith. Faith. Guys, Faith told me something very pitiful. When I read her message on Facebook, oh man, I felt pity for Faith. Faith, abeg, tell my audience wetin you tell me. It's a long story, oh. As you can see, this my boyfriend matter. We don date for long, oh. But as you see am say, him come, we don dey together, we dey do, we understand ourselves, I dey spend money a lot. So my father sef, my parents, dem dey send me money for my school fees. I dey use am dey take dey send give am, not knowing say him go do me like this. So get a day wey him come meet me for house. I just dey talk with am, dey talk. Him face no dey okay. Him come dey tell me say him really need money. I come dey reason am say, ah, this money my father send me, I go do if I give am. I come dey reason all those things, dey think am. So when I think, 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 I no like the way him dey. So I have to give him and I explain to him. He say no wahala. Sorry, no vex. The money you gave to your boyfriend, na the money your parents send give you to pay school fees. School fees. Na him still send give am. It is well, oh. Then your house rent money sef, you tell me say you give am. I give am. I give am just because of love. I love am so much. So now, wetin happen now? Wetin come sup? So now, after I come send am money, send am, he no dey give me face again. After everything, the money I don spend, the school fees, house rent, see, I no know, na God o. So as after I do all those things give am, he no dey give me face. And now e don reach the day of my expiring rent. So now as I dey house now, my landlord come knock. He don tell me why, but I think say the money go take before that time. But as he come knock me, he tell me say e don expire. I beg am, beg am. Say make he just keep me for a week. He no gree. He just say make I carry my bag dey go. As I carry my bag go, come go meet my friend, explain the things give her. She Sorry, that means you pack all your things. All my things, I pack am go. Plus clothes, clothes, everything wey I get, every my property, everything I carry. Dem dey your friend house. Dem dey my friend house so. So why you no kukuma stay for your friend house? Then dey tell your boyfriend say, okay, oh, the money, how we go do, my house rent don expire, things like that. Why you wan make we go meet your boyfriend? Because after I explained everything to her, wetin really happen, she say okay, just make I just dey for a while. As I dey now, her friends bin no dey now, they don come for the house. So she come tell me say we no go fit to say they come before me, me I just dey come, I no go fit dey. Her friends abi na roommates? Her roommates dem come, say they don come back from where they dey go before. So now she come tell me say I no go fit stay because her roommate don come, sorry. So now as I come dey, I go dey beg her, she no gree listen. So I come tell her say make she no worry, say make I go meet my boyfriend. Now I carry the small load wey I fit carry, so dey go. So I go meet am for house. Now wetin you wan make Rosie TV do for you? I wan make una follow me go meet am so that he fit give me the school fees or the house rent, make I use am take support myself. So this your boyfriend now, for how long wey una two dey date? We don date for 6 months o. 6 months, na you trust the guy, carry your school fees give am, carry your house rent give am, and you tell me say he carry your school fees, pay him own house rent. Meanwhile, you never even pay your own house rent. The money wey they give you for your house rent, you carry am give am, make he dey use am dey chop, una two dey use am dey flex. Good afternoon. Good afternoon. Wait, why she dey carry bag and why you dey follow her? That one no concern you. Leave her for you first. Wait, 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 wait first. The only time I know say they come, only you dey come. Why you come dey carry your friend dey come, and why you dey carry bag? The reason why you see me say I carry bag come here, you say the money, my school fees. Which money? Ah ah, you no know the money wey we dey use since? The money we don spend. Yeah, I dey send give you since. So now My wetin I go call sef, you know now. My house rent don expire. I bin don tell you since now. Don tell you, you just dey tell me, you just dey ignore me. So now my landlord don come pursue me comot from my house. Say my house rent don expire and I no get the money. Na the money I don send give you since. Now as I no come get anywhere to stay, I go stay with my friend for a while. Dem pursue me. Dem say I no fit stay there because we too plenty. Which kind play be that? So you like, see me here now. You carry your bag to come stay with me or wetin? Ehen now. Yes, I have the right to stay with you. Which right? Are we married? See play o. Wait, and which one come be this one now you dey carry dey follow body? Sorry, she tell me say she give you her school fees. Say na the school fees money you carry pay this house. So she no get where to stay. She wan come stay with you. So now you dey go tell people say give me school fees. Which people she tell? She tell only me now. Only you. Eh? Only you. Abeg, abeg, I no, abeg carry your bag. Which kind of For what now? Which kind of disgrace be this? I will stay with you in this house. You stay with me? Yes, I will stay with you here. Why? Wait. What now? Why you pushing me like that? I fit stand down now. Stand up. For what now? No be your girlfriend. Which? Oh, okay. See, just okay. Make she stay with you. Why she no fit stay with you? Stay with me. How she go stay with me? She give you money. She give me the money. See, I need privacy. Which privacy? Just spend my money finish. They tell me wetin. Make she enter now. The song. Abeg, no, she can't enter. Abeg, no, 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 don't touch me like that. I will go inside. Other things dey her friend. Oya, wait. Oya, wait first. Oya, wait first. How much be your rent? Ah ah. You no know the money I give you. No, na you no fit just, na school fees she give me. How much be your rent? Make we know wetin go do. But she no go fit stay with me. Guy, you no try. Your girlfriend carry her school fees give you, and you sef use the money rent house. She my girlfriend, na wetin you expect? But she no go fit stay with me based on my reasons, and I don't need privacy. But when you dey collect the money, you no know say she my girlfriend, wetin you expect? You no tell me. Her school fees, you carry pay house, you say she be your girlfriend, wetin I expect? And we no even supposed to dey shout like this, if you understand, because we even dey outside. So wetin you expect? But she no go fit enter. Let me go inside, then we can talk about that one. Let me go inside, please. Wait first, come, wetin go happen? Make we go outside, like, make we go that side. We dey outside already. We dey outside already. Let's talk what we have to talk now. I want my neighbors come know wetin dey happen. Show me neighbors come. You carry your girlfriend money. I need to come and stay with my rent house. You say here is not our house. Okay, you borrow me the money based on say you understand as per the dates, but no come dey, but you no still get right to just carry bag dey come stay with him. How come her house rent sef? You are my girlfriend. Yes. You are my, but I still need privacy now. What privacy? I still need privacy. What privacy? No, I still need, you no understand. I need privacy, abeg. And this your bag, wait first, ma see. Jesus, which kind of bag? Like, you know, she wan, this na leave, she wan come live with me o. Which kind of? She never even pack her things finish. Her things dey outside now. No, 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 she can't stay here. She can't stay here. Abeg, let her stay now. No, no, you can't stay here. The sun is too much. I wan go inside. Just take her. Which friend? Let her stay. Out! I go push her. Which push her? No try anything. Let her stay. I go push her. Na because of you I dey look. Na because of you I dey look. I go push her. Abeg, leave me. Guy, see, no do anyhow. No, look that side. Wetin happen? Wetin happen there? They say camera dey. Uh-huh, so. So make she enter house. Una wait. Una carry camera come view. Which kind of package be this now? I don't understand because we know say you go do anyhow. Disgrace be this now. We know say you go do wetin no dey right. Oh, that's why una carry, like, camera dey video me like this. So make she enter now because she no get. How much be your rent? How much be your rent sef? The money I dey send, I send for you. Uh-huh. So how much? Make I know abeg, because this kind of public disgrace be this. So you get the money since now, you no give her. So, eh? See, I have other things I'm doing with money. You can't. Eh. Yes. How much is your house rent? How much your rent now? Let me know. I know say your rent na 170. How much come be the school fees? 130. 130. Yes. Like, wait, wait, ma calculate am. So you even get the money since now? I wan calculate am. Wait, ma know how much I dey give her because she can't stay with me in this house. So you get the money since? You calm down, abeg. Kind of. So you have to make me dey talk talk for here. 130 plus 130. I no make mistake. Na 300 now. Which one? Wait, even though na 300, ma calculate am. Plus 170. Oh, 300,000. 300. Wait, wait, wait first. Her school fees no be wetin we use dey buy Indomie, all those things dem dey. I no go fit pay her 130 o. That one concern you now. No, no concern me. Just send me the money. Which kind package be this? No, no, I can't give her 300. That money is too much. Not like I don't have the money to give her o. But if I give her that 300K now, no, I can't give her 300K. Give her, abeg. Why would I give her 300? Stop saying she's my girlfriend. Like, abeg. One, two, okay, 300K. Send me, call your account number, abeg. And make you come dey do fast, dey comot for here. And make today just be the first and last day I go see you for this house. You dey hear me? I no see you again. Wait o, because of this whole thing now, you no dey date her again. I no dey do again, abeg. Like, I was expecting her to, like, do this thing in a matured way, you understand? Talk to me, like, call me all this kind of thing, or come in the night when she normally comes in the night. Why you call me? Wait, call your account number, abeg, for me. Give her the phone, make she type the account. No, what? When she come see my account, how much you dey my, no na. Abeg, abeg, abeg. Guy, you harsh o. Which kind of girlfriend be this? Oya, type your this thing. Call your account number. 22. 37. 37. 91. 91. 97. 9. Which, okay, the bank. UBA. Okay, UBA. UBA no dey show you. You never even know account number. Okay. Better put the 300 o. But I'm not supposed to give her 300K. Just give her. Ah, where you want me to see the money? Okay, I don send the money. So you get this money since? No, make she just dey go. Na because I no wan see her here again, na make I dey send this money. No worry, just dey go. Make today just be first and last time go. Which kind bag be this? Which kind of old bag be this? Other girlfriends dey carry better bag come their boyfriend hand. At least you don send am. I don send my money. Abeg, dey go, abeg.